le kgolo ka yena sephethagetše goba re ka se ya diragala. Gomme evangeli e re mahlo a bohle ba bego ba le ka sinagogeng a be a le mo go yena, ba be ba mo tsepeletše mahlo goba a bile le matlafogedi mo go bona. Gomme yena tshwaro ya gagwe letšatši lengwe e ile ya ba ya kopana go pheta ye e tlogo efa go ya ka mokgwa e ngwadilwego ke moevangeli mo ba re go lore go bona a re lentšu le le ngwadilwego le phethagetše le kgolo le lekwa. Ole yana na ya fa ba belelo a thero ya ba go kete ibile ya go bana o pheta ye na di go yifa ka ko ya ka mwali wa evangeli fela nna ke le ke lo nyaka go gore ke dintšhi ka no di bolela ke nyaka go gatelela tsona letsela tše pedi tšela tša gore mahlo a bona a be a le mo go yena, gomme yena a re go bona go le bjalo a ba botša a re di phethagetše. Ka mantšu a mangwe o re mo go nna dikholofetšo ka moka tša Modimo tše sale a di bolela le setšhaba sa gagwe go tloga kua mathomong, mo go nna di phethagetše. Ga ke na nnete gore na le evangeli e re ba be ba mo lebeletše goba mahlo a bona a be a le mo go yena, e ka ba go swana le a rena na. Mahlo a rena goba ke tla re ke ene attention ya rena go na le kgonagalo gore e be ya nakonyana fela gore re kgahlwe ke se sengwe. E be motho o gongwe ka kerekeng a be a botle are amen halleluja ge e le gore nka be go ene go betha di-break gola a di bethe, and then what gore ba mkwele gantši ke ntlo ya sebakanyana fela gola ba betha di-break gola mola le re a le gona o sokologile ge re etswa o boetše gona mola lentse le beditšeng la re tloga. Mara nna ke holofela gore mahlo a rena leetong le la jubile le Father Scaulelo a be a le hlalosa a tsepeletše go yena bjale ka ge Father a tlhalositše a tsepeletše go morena Jesu.
gobane ge mahlo a rena a tsepeletše go yena goba mahlo a rena a le go yena tše dingwe tše di tlo go tšwelela tše di felelwa ke maatla tsona tše di gogagogago ba lebetelefoletatelekisa di felelwa ke maatla ebile yena o sa buša o ya tlhalosa gore di phethagetše a kere ebangedi ya mo tlhalosa e re a boa ka maaka a maya kwa modimo go ne bona gore kua morago ebangedi o e bala go ya kua morago ke mo re mo go kgaolo ya bona kua morago o ile a tloga gagago goba a fitlha mengwaga ya go ka fitlha ye 30 go ya ka setso sa bona ko go fitlhile mengwaga ye nngwe o namile o fitlhile maemong a go ka šoma mešomo ya go tshwana le ya mogopola mola yona ebangedi go ya kua morago ke nagana gore ke kgaolo ya bobedi mola a ile a re a sa na le mengwaga e 12 a timelela batswadi ba gage ba be ba ile le yena tempeleng Jerusalem gomme ge ba boela morago ba bona a sego ge ba boela tempeleng ba mo hwetša a le gare ga baruti le batsebe ba molao mmagwe a re go yena a re ngwanaka o re kwešišetšang bohloko ka tsela ye ka gore re go nyakile letsela le ka botlao gomme re sa tsebe go kae gomme bjale re go humana phetolo ya gagwe go mmage ile ya ba ya gore nna ga o tsebe gore ke swanetše go ba ngwakome wa tšate ekwa go sa le mengwaga ye mara šetše taba yela e tšweletša mo go yena bjale e rile ge a fihle yona mengwaga yela e 30 a thoma a lebantšha lesokeng mo Joane a be a ruta go lebetša a go lebetšwa gona bjale ka mang le mang gomme moya wo a o amogetšego ka kolobetšo wa mo tlhatlha wa mo iša šokeng mo a ilego a lepa ke diabolo a mo fela ntlogele Satane lebeleko ya diabolo go e lebelela ke yona yela ya go diamakatika ge e le gore o morogo modimo diamakatika go tshwana le go fetoša leswika gore e be bogole a mmotša gore motho ga a phele ka bogobe fela o phela ka lentšu la modimo o kgotha go tswa kukung ya ditorolo akere le meleko e lene re se ka ra itselela mamka a se tšatšina yona mara ka mantšu a mangwe Satane o be a nyaka go mo gakantšha go mo iša tseleng ye a tsebilego gore yena o swanetše go e sepela bjale le kgolo morago ga go fenya Satane re kwa gae o boya gae ka maatla a moya wa Modimo gomme ge a fitlha mola ga gabo ba re o ile senagogeng goba kerekeng bjalo ka ge a be a tlwaetse e be e le setlwaedi sa gagwe e go le yona še o swanetše gore o itsalele mothalo taba ya gore o be a tsena go letšatši le nngwe ke nagana gore e be e le la mathomo le ge e le ge ga e bangedi a sa tlhalo e be e le la mathomo
ka baka la hore mang le mang o beha ka lota a bana so atla motho o e leng gore o tlhokometse dilo tseo a mo fa buka gomme a hwetša lengwalo la moprofeta Yesaya gomme go mo theeletša ke gore ke tla re gore se se ngwadilego ke moprofeta Yesaya se tlhalosa morero wa gagwe wa go tletše go mo lefaseng gomme o bala batho ka go fapafapana ga bona gore ke begele bafokodi ditaba tse di botse mo ba dile gore ba madile mafokodi ke mamamaiko ke begele bafokodi ditaba tse di botse ke romile go phatlalatša tokologo go bagolegwa le go bua ga pono go dipofu go lokolola bao ba gateletšwego a ke tsebe gore batho ba gabo ba ile ba re ba mo theeletša ba mo kwešiša gore taba ya gage e tsenelela go fitlha kae ka gore ge a bolela ka difofu bagolegwa bao ba gateletšego o be a sa bolele ka mokgore ka rego ka lediku la go adiwa kere o be a sa bolele literally a bolela figuratively o be a lebane bona batho ba ba bego ba mo theeleditše le bona ka batho ba le kono o kry-lego moo o be a ba akaretša o be a re akaretša gore tsohle tseo e leng gore ke dišitiša go lela tsohle tseo di le imelago ke tlo di transfera ke tlo di fetša maatla ke tlo di tloša tseleng